Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 14, a neu 12 pan 14 ciang. Tua ciangin Jesu in a inntekpa kiangah, sun an ahi zongin, nitak an ahi zongin, na vak ciangin na lawmte ahi zongin, na sanggamte ahi zongin, na tanaute ahi zongin, sumhau na vengte ahi zongin, na sam kei in. Tua banga na sap leh amaute in nang hong samin hong thuk kik ding uh hi. Nekkhawm pawipi na kham ciangin mizawngte, mipoite, khebaite le mittawte na samzaw in. Tua hileh thupha na ngah ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in nang hong thukzawh loh uh hangin midiktatte thawhkik ni ciangin nang hong kithuk kik ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.